Inakta na muraburu na humaliang na humalohot. Dison hami hula-hula ni Raja Sitorusot. Ima ko para ni daupuk saribu raja patuluhon ni. Tukso ni pihami dison. Dang boiring sudi. Marumpak matod di marumpak sahala pasuk-pasuk ni matod di warta. Naong disom mahami apala sa luhut na. Noaik pe tuhamuna mang burunami. Dohonon nami matong. Didolok perbubuan do itu ruang pertanggalan. Dapot na niluluat tutamba na ijupang na singalahan. Dihamu ko paran niya mang buru namin na kami. Matuto. Anang ahuidahami. Tapak nga do oratos na. Ring ni tahido hinaguguna. Tahido parbuena. Apala di budarion. Mulai siya nasugot. Hasadaon ni rohamuna. Mangulahon na jagat. Atong si donon namin ito hamuna. Songon nidok nyo pasan nyo puta na parjodo tubuhi. Tapula di si mga diktua. Didulok ni pangiringan. Si Sopo Parsatiak. Tuhoras na mahamu na marhamarangin na marlay mariwoto. Toktong mahamu si sada tayo. Si sada unduk, si sada pangiduan. Si sada uat tujuan nyaryo. Matuto raja nami. Asapatin na buduk siala lomak bulung nyo popu. Manupak sa halaraja na humaliang na humalohon. Tuhat tama namang buhay pasok-pasok. Matuto. Baik piyabang pati namin yan naman. Asa manotor hami. Dihasudutan do si Antur mula-mula. Habicaran nama puru basinop. Baik maju amang dihaming. Godang mula-mula. Dohot godak sopa. Padomu ma tusi bane-bane. Anggiak banero hanya mata di mata. Manguloi pangiduan nami pasaton na tugoparan niya mang boru nami o saluhut na naktuhitat saluhut na naliat nalolo. Baik kamu amak pandai nami. Amak pada nami paujahon nami masapehon nami ulos sapehon. Tugoparan ni amang boru nami Raja Sitorus nagabi. Nung ngatakas di berek kamu akama boru nami na tua-tua idok na boru nami. Nung nga sedia la sida majalo haujahan dulu si. Pangiduan nami atong ngasi marohan yang mata mertua dewata. Dileam matong gajang umur dina sida saluhuna. Rodi sudigo para ni Raja Sitorus dilihat pertibiok. Amang baru Raja Pade sonari asa hupa ujak kami uloson. Tu amang baru nami hinorohon na tu saluhut mereka Sitorus. Baik damang majo godang ni ulos sapeon. Suhi ni apang naopati godang ni salah raja dohok raja nasakti. Tikos baik. Dua isaru nami. Godang ni suhi ni apang naobat. Godang ni sahala raja. Sahala hatuaon. Mangojakon ulus raja i. Pasaribu. Tuhami kepara ni opunami Raja Sitorus. Iko kalia kolonna rin na, halia kolonna. Aduh.
Nay nay braso doyo. Mau diate mari kamu raja nabi nungga di pasar tamu kamu rajai pasar ibu ulus Tuhan ini marah-maranggi saya ditabaya mata mertua de batama pasu-pasuna dihami keparan di borumuna ima borumuna tapi omas palaki Jadi jamaah baru nungaho pajak kami tang yang kami asa ditabay Tuhan tadi hamu pasu-pasuani naik pihu bangido hamu maju bangido kodakta ay hamu na manaro manufutami ngatatangi hobi hatani tulak taya deh hatani rajai pasaribu hitama mangidogo sita molo hita mangidogo sita borhak mahita manomba-nomba manatea nasida jadi tabarade madirita hita goparani oputa lao manatea manomba-nomba saluhut hula-hula tahun ima raja pasaribu di nasida namar hamaranggi ngata ida papai nana ngata bereng uniri naguna jalanunga di pasahat tidak ulos nalas las marohatta las rohani tondita pasu-pasuan ya mata martua debata ipi amak pada nami ala borha mahami lau manomba-nomba hula-hula nami tulang kami raja i pasaribu dison pada nami partarias namalo parlopan natabu nakso pola hudok nunga di botoho molo hurak peau madok bay nommu do toho bay magodang siala pasu-pasu siak hula-hula raja pasaribu asa husopak bahami hula-hula namion baik kamu amak pada nami dicolo langsung ketua umum baru ketua umum panitia baru masuk mamuse Rapdot ketua dewan pakar dohot ketua penasehat maju oh langsung mah helana jo jolo helana itu baru ketua jojor roh kamu jojor iya boy do hita dohon asa dakolak kalahi siapa boy do hita rap asa rame iya.
Jadi los masih pada kasak kita tu raja di Barhobas Bek nomboi kita makan malam asa jolo mangan hula-hula tahun baru asa mulak kamu panitia catering asa jolo mangan hula-hula pasaribu baru asa mulak nasida asa parade hamu si panganon.